2018. Tuensang 1, Teinem 1, 1-0. 2, Teinem 1. Tuensang 3, Teinem 1. Teinem 2, Tuensang 3. Tuensang 4, 2. Tuensang 5, Teinem 2. Tuensang 6, Teinem 2. Tuensang 7. First time out for Teinem Raiding School, 2-7. Tuensang 8, Teinem 2. Teinem, Tuensang 8. Teinem 4, Tuensang 8. Tuinup 5, Tuensang 8. Tuensang 9, Teinem 5. Tuensang 10, Teinem Naozang! Ningmeilo! Naozang! Naozang! Ai, players ne de. Aban, aban lom lu le de, alu ni le. Sidai mahang chim chika. 7, Tuensang 10. Teinem 8, Tuensang 10. Please time out for Tuensang, leading score 10-8. Tuensang 11, Teinem 8. Teinem 10, Tuensang 11. Teinem 11, Tuensang 11, 11. Tuensang 12, Teinem 11. 12 all. Teinem 14 to serve. Teinem 13, 13 all. Teinem 14 to serve 13. To serve 14, Teinem 14, 14 all. Teinem 15 to serve 14. Teinem 16 to serve. Teinem 17 to serve 14. Teinem 18 to serve 14. Second timeout for Tushar Running School. Tushar, Teinem 18. 19-15. Tushar 16, Teinem 19. Teinem 20, Tushar 16. Score 16. Score 15. Pangam 23, Pherzawl 16. Pherzawl 17, Teinem 23. Teinem 24, Pherzawl 17. 17.